Ini berta kipiatum apan kaconing ria teng penang litum kewang pot curo lo kaningje nangji alam ke la hello non het nini ni thom aprang bongo senatum bang meeting dosi ulo ye tum a CM apan ke aning hang de pisuntuk taun aning hang te parukrak taun election along voter list alang itum second position la potsi alang itum thang da ferere nang mathak rang ri pusi ko nilitum APHLC dengan mathak rang relu ajir ding pig lo mathak rang kri la solam ni ninge olo si non alang litum bongo sena tum ninge dak lo lage nilitum alang litum phanle kangche kangtung gali alang litum bang karbiadet nang cerai chip lo athema ilitum a CEM EM MLA MP minister atum karbiang long adet cerai tek lo long le cerai tek lo akhe ban cerai tek lo ajir dingulo non bengali lo lage ha 1954 pen 1954 aning kan ha uttor borbil long ba don haru plira pocket bongo senato panada vande sinang biub lo haru krisin kebra pocket ra plien kan lapen ke son dak taksi akapre ka kai bihar senato manta haru kri sirkebra trokebra hini malong trokebra thom malong trokebra pli lason malong pen ha keroni long nang bitip alang li tu politics ke tek pusi chimathal election ke hai nahi ke election ke hai ke pa seta nilitum APHLC tu pubom lo election le hai seta politics le claim seta karbiang long se right karbia kay la pen inglong arat apa ngece right la pen non ke khilonjia o khomia to apa adivasi to man ke right la kama bang si claim nahi politics lo la ke claim nahi election da ke hainang po ahok lo seta alam litum la so cheti ni nang ne election ke hai hi pura ke che dong wan manang bihu pula te la ke emithang si karbia tu ni pu son akeng ke chet ka chet theng lo ben non ke plang dang lo ni jumpu ajar ding ulo non ke pulo CM tuliram rong hang phan ke pisun tuk ta un par krat un aho balam lage chini lo ni litum lage la posi alam litum phale kang check nahi alam ka lilu kang check nahi ya la litum politics ke claim tum hai election da ke hai ti tia tum hai la tum phasi kang check nang po la tum si hala non nilitum pubom non ninkan troxy ta soselo election kapedo aron voter list ka selam aron selam nai pubom no alam litum hala voter list alam ta pulu kente second position itu puji pu ahok lata second position lo alam litum dopik lo bangge alam litum amuluk hedi amuluk bhaji punam amuluk bongo sena amuluk ke karbi pen adun thulo ki ong nei mangi ange non alang litum kiri lo mangi bong boro dum hanta cerai kip lo la sihala hauraghat ke alang litum ke high verji fancy hala limited constituency delimitation ke salam hut boro dum phan han hauraghat constituency long pondet lo ke ante la langhin pen atema boro dong bongolia long sidu ke lalu tungge alang litunga methang man cerai chot han lohal alang litung ha amethang adetta boro tungge ke hala BTC area ta boro tum bang phalong bong pen bang thom ke ra privet alang litung hadak ta la pen kokrojhar ke la bongoli ong nei hada mang thue town committee election nearly 2002 ningkan 2002 kali 2000 ningkan nearly town committee election pedolo ward cap angbong
word near kep ke bang boli tum hai de boro tum hini we telong du hadak ta la pu la tum ke la si alang li tum non chelang king la la alang li tum boro bongo sena bihar sena tum chelang king la si alang tum keriri ki chok che ma tho ili tum amuni tum la election ke thek kwa tu politics ke thek kwa tu la tum helu la si alang la pule thot lo bongali bihari tum tu ke la ke ninje po thek lo bang do lo amuluk do lo lagi bang papi wang wara tende vor long le ta pi wara tende ako hala PGR VGR long benda eviction da claim de det lo kende aron men claim nahi claim de det lo kende aron behala aron silam ni pada silam le det lo kende aron silam ra hala voter list along pen amen than ya ta som de alang litum non thang ju ni de ji le aja ko ma de ji le la voter list pen amen ke than hello e claim nahi ani amen yong than hello de alang litum la pu da alang litum dak do de ji le la dam ru ji le dak pen no e political aja ko alang litum long do ko ma se alang litum wang wa de lo ki pi ga mat lo la tuliram tum lo pi tuliram aprang mat lo hala tum lo pi nang e pharuk se kebra pokebra hinia ningkan pen mat tum lo ke ja la tum lo ante la hello ni tungi pu ke la si non ki pu kang tung ke la hello ni tu ma lo bongo sena tum kaning ye la alang litum phan ing check ing tum ti alang litum phan pe do tum mat lo la tum phan si kang check ni alang litum phan ko mat lo la ke to war ke thok plot aprang pe ke thek ke krong politics ke thek pu election hai nai ke pu body non BJP tu nge BJP ke nil tum pu lo ke chu idioma election hut council election result ke klang arni neli ninge lo kente lage BJP le ga gali lage bongo sena pen bihar sena tum ti hai lo kente non klang dak lo kente non la tum BJP long dun bom tha lage bongo sena bihar sena tum hansi aja kong di pi dun lo chini wang we ili tum kar bia tum chini nai la solam la lo ison ke nili puang tu ako ison bang do thula ili tum kar bia tum lagi rong asara tu malam bang rong asara tu rong bete justice pinanggi insai nangi long lega citi titi rong asorong bo ahut pen ahoy citi da titi ange halal rong asara tu cini ne ahoy ko loso ahoy ma pupu thekte lapot ki puthegi rong kang ke se hui kang sai thegi apan rong asara tu apan ka duga we rong sar tom phan hal a methang a rong a chitha a copy re chitha copy la pen jamabandi a copy la pen map a copy alang dito man pilap nang rong sar tom phan ansi rong sar tum hala map la pen chitha copy lai hui jamabandi lai hui lang pen ko mat along lesi ko lolma alang litum pu thek po inside thek po neli amata rong asar la si neli kang sai sung krung lo arni si angani tum ASO long down lo ASO tum ken office ben mondol tum ni tum han chitha copy da map da nang pe klang dun hai he are ni tum me thang along le a map ko si nang pe klang dun no dak po la ke thoya district an ke latin map chitha ke lang dam ji pu ke itu chuning ri ta nang ni pu lo de bang nang pe klang dun po la ke e me thang along le alam ke ni rong along le alam ke la ke la si ni li CTP dat lo chief executive member of an RNC inquiry for ni request to give certified copies of chitha jamabandi and map of villages to respective village headmen free of cost for administrative purposes hala rong asar tum da administration claim nang ko committee rona tingke rong asar tum hello grassroots level revenue officer lo bara ke tok do lasi alang litum rong asar tum ing sign nang kok titi angari ing sign nang ipulate hala chitha copy jamabandia copy la penke map rong pa rong isia bang la ala rong asar tum han pi nai la si nili council pen CM fan chuning ri lo alo ta pi lo nang litum la hello alo ta
หลายรอบโลตานั่นลิขิตkopi dah lang kami lagi administration apaan lo lah lo pini Sony sini ya cakap lah Sony Sony bangga muni ye atlo mau mali tum polo CM pan disuntuk tahun perlu kerak tahun ahok alam lagi kang cek nengi mau mali pan kali kang cek nengi ke lah ya kong ipi tu mah kami suntuk tahun perlu kerak tahun matung lo iklim lagi don BJP tu kongres tu lagi Nili kasi ni lor de Congress ben BJP tu mahut si la Bengali Bihari tu kan wan bare non follow bonde ni alan society poi la non ye bang CM han si bang pujor lang rong asor pan ta puji a rong ke do ana moni tu han puji nili tu han nang puji lagi tek lor alam la si la hello itum ke tek lo election ke thek politics ke thek lo che krong ke thek the posi non ke bang ke chia tu itu parna tang na la hele la pen isona bang ke mu pulo rong asar tu ampan cita kopi jama bandi kopi la pen me pilak nangi alang litum rong kang sai the ke apa gardo